Sios na blianta bhí daoine breásásta siúlaisteach san siúpa agus pápar nuachta na cheamacht. Ach ag cas na mírise agus an tíad chun cín ó nua technolachta sa dam bhí daoine gearan níos smú. Leis sin tháinig aró mór ar a chuí a dóibh an teidirín agus bhí daoine gearan níos smú ón pápar nuachtan. Mar sin tá beagnach gach pápar na stéifáil go electrónach ar líne ach fós féin tá níos smú ag tasaí bhain na léthirí nua seo agus tá ré nua ag tíad chun cín don pápar nuachtan. Agus é sin na podchroladh. Is scéalta Féin iad na podchroladh a dhéanamh. Táimid amach chuig imachtaí nó le agla bhéanana ar roiine agus tu go mudlín an ceamara Féin. An sin duntar agathirt agus nuair táimid sásta leis chuirtar sósa ar suíomh idirlín Foinse agus ar YouTube. Tá agus podchroladh an sin ar fáil ar an idirlín go fullmóí Gaeilge agus go chainteoirí Gaeilge atá in seo in éideann nó thar-sáile. Is tócan rud is mó alamín tú ag déanamh rudaí mar seán ná bhí scantrú rih rudaí nua. Is meán cumarsáideid mar nóchtán, is meán cumarsáide ag podchroladh réitíonn siad le chéile. Dúra gur réad na nóchtán na Maile teacht radio, ní raibh. Gur sé Maile teacht telefíse, ní raibh. Cé gur raibh tionca mór ag an telefíse ar nóchtán, idir chlár agus clúdach scéalta, celebrities nó páirsa telefíse. Tá an tugra seo podfoinse ar an mór an is le cúpla mí. Tá Risteárd agus Mairéad óg tíl agus Foinne agus an churamach acu le sonrú ar hí Foinse agus ar YouTube ar nói ní féidir sin a hacant. An malas fear a chula mé ná úsáid an bhríthir ag podáil. Insiú an scéal sin ag brunna grad an Gael na bliana i dtaobh podchroladh Foinse. Tá pod Foinse ag fágáil a rion ar an gaige hanahéin. Na bóg Foinse tá go leor chuáin an clifa sintí a fuair an air sin cnaga. Ná spáirne bhhairtín Tom Cheannaí mad le chlór carna ach domsa agus do glór. sé rion na podchroladh go dtí seo ná an tarachtas. Rinne me trí cín agus sin an átas ansa le Foinse bheith an ag tafad a ghuiilear saoil na Gael agus a bhaint cracas go. Ní bhhailm go dtí go lá go bhhecinn í fada ar charannaí na tíre seo ar fad. Ceapim amachchanse go bhfuil ceama lábha i gcuimeacht thart i gach iriseoir. Ní bháin go bhfuil píosa i scríbhachtaí don podpar, ba siad freisin i gur fís leis an píosa sin agus ba sin ar fáil ar suíomh idirlín an podpar. Ach bhí láir tá muidir breásásta leis an méid lech féchanna tá foiigh na podchraoltaí go dtí seo. Is mar a dtéann siad sa seanach go Gaeilge, is de réir a chéile a thugfar na Coisleán.